ဒီဗီဒီယိုတို့ဝိပဿနာရိပ်သာကျောင်း BMC ရဲ့စက်တင်ဘာလ9ရက်တရားစခန်းအောင်ပွဲပါဗျာတရားစခန်းအခုအောင်ပွဲအခုပိတ်ပွဲအစီအစဉ်အောင်ပွဲအစီအစဉ်ဒီလိုကြီးညာပါမှာပထမဆုံးနမောတတ္တ3ကြိမ်ကျွတ်ဆိုပြီးတော့တရားစခန်းအောင်ပွဲကိုဖွင့်လှစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးအစီဒုတိယအစီအစဉ်ကဆရာတော်ကြီးထံမှ၅ပါးသီလခံယူရန်ဖြစ်ပါတယ်တတိယအစီအစဉ်အနေနဲ့ BMC ဥက္ကဋ္ဌကအမှားစကားပြောကြားဖြစ်ပါတယ်သတုထအစီအစဉ်အရအားထုတ်ခဲ့တဲ့ယောဂီတယောက်ကကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်5အစီအစဉ်အနေနဲ့ဆရာတော်ကြီးမှဩဝါဒစကားမိန့်ကြားရန်ဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်6အစီအစဉ်အရနဝကမ္မလူဒန်းဖြစ်ပါတယ်နဝကမ္မလူဒန်းရဲ့အစီအစဉ်မှာသင်္ကန်းကပ်ပွဲကတ်တာကိုလည်းအတူတကွလုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်သင်္ကန်းဆက်ကမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်9အစီအစဉ်အရဒီပြည်တော်တို့ဒီတရားစခန်းမှာဆရာတော်ကြီးနဲ့ဆရာတော်တွေကိုပြောမှဆိုမှပြင်မှမိတာရှိရင်ခွင့်လွှတ်ဖို့အတွက်တောင်းပန်မှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်9အစီအစဉ်နံပါတ်10အစီအစဉ်ကဒီတရားစခန်းကို organize လုပ်တဲ့ဒီပြည်တော်တို့အဖွဲ့အနေနဲ့ဒီလို organizer Sister James မှစကားပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်9အနေနဲ့ဒီပြည်တော်တို့အမျှဝေပြီးတော့ sharing of merits တရားစခန်းအမျှဝေပြီးတော့တရားစခန်းအောင်ပွဲအဆုံးသတ်မှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပေါင်းအစီအစဉ်9ခုဖြစ်ပါတယ်ဗျာ So this is a program our BMC September 19 retreat completion ceremony program is the first one to open the ceremony by chanting Namo Tassa 3 times. And second program, we have to take 5 precepts from Siatoji. And third is a speech by President. And number 4 is the speech by one of the yogis. And number 5 is Siatoji is the talk. And number 6, donation of Navakama and donation of robes. And number 7 is asking for forgiveness. Number 8 is a speech by organizer, Sister Lim Sim. Number 9 is sharing of merits and end of the ceremony. So after that, we have to take a group photo. So the first program, we will open the ceremony by chanting Namo Tassa 3 times. So we all chant together. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Okay, the first program completed and second program we have to proceed is 5 precepts by Siatoji. ဒီလိုလိုဆရာတော်ကြီးထာမ၅ပါးသီလခိုင်ညာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ
Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Buddhaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Dhammaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Sanghaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Dutiyampi Buddhaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Dutiyampi Dhammaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Dutiyampi Sanghaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Tatiyampi Buddhaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Tatiyampi Dhammaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Tatiyampi Sanghaṃ Saraṇaṃ Gacchāmi Pāṇātipada Viramani Sikkhapadam Samadhiyami Adena Dana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami Kāmesu Micchācara Viramani Sikkhapadam Samadhiyami Musāvāda Viramani Sikkhapadam Samadhiyami Suramiraya Majja Pamadatthana Viramani Sikkhapadam Samadhiyami. We reflect on the 90 qualities of the Buddha. Rabbi Abdami, Iti So Bhagava Arahant Samma Sambuddho Vijjacharana Sampanno Sugado Lokavidu Nuttaro Purisa Dhammasarati Sattva Deva Manussanam Buddha Bhagava. We will practice loving kindness meditation. We will say loving kindness. May I be well, happy and peaceful. May I be well, happy and peaceful. Say 3 times. May I be well, happy and peaceful. May I be well, happy and peaceful. May my parents be well, happy and peaceful. May my parents be well, happy and peaceful. May my parents be well, happy and peaceful.
May my parents be well, happy, and peaceful. May my family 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 be well, happy, and peaceful. May my relatives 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 be well, happy, and peaceful. May all beings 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 be well, happy, and peaceful. Idam me silam, Idam me silam, Magga phala nyanasa, Magga phala nyanasa, Pasayo, Hodu, Idam me ponyan, Nibbanasa, Pasayo, Hodu, Abhamadena Sambadita. So next program is a president's speech. President's speech will be given by Brother Teza, but he's not around, and on behalf of Brother Teza, I will give some short speech. How we are doing this retreat. I will say something. This is September retreat is our normal second retreat in a year, a long-term retreat, 9 days. Normally we do in Palilai Temple, the Thai temple in Badoo Walk, but last year the Badoo Walk, this Thai temple was a renovation going on, now going to complete, so we cannot get the place, and then we found another place, Pasir Ris holiday flat and holiday camp. We was doing there quite good, but 2 or 3 times after we did it, the retreat over there, then we cannot get it because of booking. So this is an outing place for the schools, primary schools and secondary schools, and they are doing out camping over there, this Pasir Ris camp. So they can book 3 months ahead for them by Ministry of Education. For us, is we can book only 1 month ahead. So we cannot get this place. This place is very conducive and very nice for meditation, but we cannot get it. We tried 3-4 times, we cannot get it. Then after that, we try to find a place, and Sister Lily bring us to one of the bungalow owner in Mountbatten area. This place also good. The white big houses. The garden also big. But we already set this place for retreat, September retreat. Then after that, the owner withdraw because maybe we are too much people or what, he don't want anymore. So we try to find another place in Sambhawan area, or same as Pasir Ris camp. This is an outing camp for the schools. This place also we go and check with Siadao Kumara, Brother Teza, Sister Lily and me, we go and find. And then Siadao find out the place is not conducive because of the toilet area is far from the yogi place. So we rejected this place. Then third place is in Kranji Resorts. We go and see the place, very good places for yogis. There's a small bungalow, many places in these resorts. The price is high, but negotiable. They give us a very good discount. But we found it, the problem is our Dhamma hall and their activity place is very close. Their activity place is, there's a pond, and then they put the prawn inside the pond lake, the small pond. They put the prawn and then they do fishing, and then they drink beer. So if we go and do meditation beside them,
we will be disturbing to them, then they will disturb us also. So we reject this place also. Then no place at all. Then finally, the Sister Lily found this place and come to tell us here's one place for our retreat, and then we come and check. So this is a place you found how we are conducting the retreat, and then we know that you all have some difficulty in this place, but we like to, on behalf of our committee, we like to apologize your difficulties, and then we hope in very near future we can go back to Palilai Temple, and then we can get a much better place compared to this area, this house, this place. So thank you speech will be given by Sister Limson. Okay, for me that's all. Thank you. So the next program is one of the yogis' speech. First and foremost, thank you so much to the organizer, so much effort that putting in to organize this retreat. And thank you, Siadoji, for coming all the way here despite your poor health conditions. And Siado Kumara, thank you for your guidance. And all the Dharma helpers, actually it's a heartfelt sincere thanks for all of us. Like, we really feel it's so touched, like the service provided. And I'm same as Brother Leong, I even tears when I see the Dharma helper putting in so much effort, preparing food for us, help to clean the Dharma hall. And that actually pushed us very hard, even though we are very sleepy, but we push ourselves, to practice hard, because so much people putting in so much effort to organize this event. And thank you, lastly, all the yogis that create such a good sangha, environment, so patient and so kind to each other. Once again, thank you very much. So next program is Siadoji Mato. Siadoji Ma. Siadoji Ma Ovada Saka Majabi Vaya Majaba Rabia. Ovada Saka Sinagara. Yeah, so many Ovada. You can eat Cosa Degree. Tondonia Conaseku Good. Renewal last time Saturday. The town second Kuni October November October Day Singapore Nangama Yashi Bido Nijare Iago Lula Jare Tama Mamaga Ogumia a Josia Shija the Madrian Dona Sharon and the Boa Saza Yaya time in below Mimiro the Ascani Pimia Arm Febeka who's one arbor says one onions one arine. You know, I took care of the job. Can it the Ascan well quiet? Just a pusari. The Ascan well. You mean what I'm at her dying? The Ascani well, you so on. Choose Atujara. We are also
ဆောင်ရွက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရ BNC အဖွဲ့ဒကာဒကမတွေစသအရာရာပြည့်စုံတတ်နိုင်သမျှသူတို့ဆောင်ရွက်ကြယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲရတဲ့အချိန်လေးရတဲ့အခွင့်အရေးကိုတန်ဖိုးရှိရှိအသုံးချပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်ကြတော့မိမိတို့မှာအကျိုးတရားတွေအများကြီးရပါဘုန်းကြီးဟောကြားတဲ့တိုက်တွန်းအားပေးတရားတော်ကအခုမှအစလောက်ရှိတယ်ကြားထဲမှာဆရာတော်လည်းနည်းနေမကောင်းဖြစ်သွားတော့ဒီကဆရာတော်လေးဥပမာရကစစရာရာထိမ့်သိမ့်ပြီးတော့ဟောပြောပြီးတော့သွားခဲ့တယ်ဝမ်းသာစရာကောင်းတော့ချီးကျူးစရာလည်းပဲကောင်းတယ်မဏိတာရာမဓမ္မမိသားစုများမြတ်စွာဘုရားရဲ့သားတော်သမီးတော်များတဲ့အကုန်လုံးအဲလိုတရားတရားတွေတူမျှပြီးတော့သီလတရားတွေတူမျှပြီးတော့မိမိတို့သာသနာတော်အတွက်အားထုတ်နိုင်အောင်အားပေးကြကိုယ်တိုင်လည်းပဲတတ်နိုင်သမျှရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ကြတယ်အခြားခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲအားထုတ်နိုင်အောင်အားပေးကြတယ်အကုန်လုံးဓမ္မမိသားစုတွေဆိုတော့အားလုံးဟာဒါနကုသိုလ်တွေရပြီးတော့နေကြသီလကုသိုလ်တွေရပြီးတော့နေကြဘာဝနာကုသိုလ်တွေရပြီးတော့နေကြဒါတွေစဉ်းစားလိုက်ရင်အလုံးကိုဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်အလုံးကိုချီးကျူးစရာကောင်းပါတယ်Today is the 1st October of 2017. Today is the closing day of the present retreat, and Sierra explained as Dhamma Mamaka. That means people who like or appreciate the Dhamma. So all the people or the individuals who love Dhamma in Singapore, including with the lead from our resident monk, Tiara Ukumara, we have taken up this retreat till the end today. So, till the end of the day, we have been putting effort of both in body and mind. So today is the successful final day of the retreat in September from VMC, Vipassana Meditation Center. So as we have been given a time and the places, then there are not only the meditators, but there are Dhamma helpers too. They are helping from many ways and every corners. So that's why the committee members from VMC too, they are carrying out the duty as much as possible. So it's the same nature, the yogi are also taking a chance as a precious time, and they are using it beneficially by practicing this Satipatthana Dhamma. So by seeing this, Sierra says that starting from our resident monk, Sierra Ukumara, by seeing this good things done, lead by the monk from the yogis and other lay disciples and Dhamma helpers too,
then this is such a rejoiceful or happy state. And after all, this place or the VMC is a branch of Pandita Rama from Rangoon, from Burma. So as we are in the retreat, we all have the same and good qualities. That is, we all have the sattva. Without faith, we cannot carry out these duties. And equally, we all have the same sila or morality. And also, we have been practicing this Satipatthana Dhamma. So not only we are oneself is practicing the Dhamma, but helping the other people in many ways, and also encouraging others to take up this Dhamma practice. So by seeing those good deeds, we have to understand that we are accumulating kusala or merits from doing dana. We are accumulating kusala or merits by observing the sila or morality. By seeing so, it is such a happy and rejoiceful state, and it is praiseworthy. အဲ့တော့တရားရှုမှတ်ပွားများအထောက်ပြီးတော့နေကြတယ်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များအရှင်ရသမျှတရားအထောက်ပြီးတော့တရားလည်းပဲနာကြားနိုင်ကြတရားနာကြားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီနာကြားတဲ့တရားတော်ကအသိဉာဏ်တွေကိုတိုးတက်စေပါတယ်တဲ့အသိဉာဏ်တွေဖြစ်ပွားတယ်ပြီးတော့နာကြားတဲ့တရားကိုပေါ့စိတ်ထဲမှာဆောင်းထားတယ်နှုတ်ကလည်းပဲဆောင်းပြီးတော့ထားတယ်အဲ့လိုနှုတ်တဲ့ဆောင်းထားရုံနဲ့မကဘူးလက်တွေ့လည်းပဲတရားအားထုတ်ပြီးတော့နေကြတယ်ယောဂီတွေတဲ့အဲ့လိုလက်တွေ့အားထုတ်ပြီးတော့အာရမီပြည့်စုံလို့ဒီဘဝနဲ့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရသွားပြီဆိုရင်ဒါမုတ်ချအကျိုးလို့ခေါ်တာဒီဘဝမှာပါရမီမပြည့်စုံသေးလို့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာမရသေးဘူးဆိုရင်လည်းပဲမိမိတို့ရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်တဲ့မိမိတို့ကျင့်ကြံတဲ့သီလသမာဓိပညာတရားတွေဟာအလားတချီးနှီးမဖြစ်ပါဘူးတဲ့ပါရမီမျိုးစေ့တွေဖြစ်ပွားပြီးတော့အကျိုးဆက်အနေအချင်းလည်းပဲရနိုင်တာတွေကိုမြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားပါ Sayadaw explained that as a yogi, the yogis are doing the intensive meditation. That is the full time we all are practicing, full time meditators. Then not only we are making an effort to the practice, but also we listen to the Dhamma or discourse expounded by our teachers. So as we are listening to these discourses, from there we develop wisdom. We have widened our knowledge, we have broadened our knowledge. So not only we should listen, after we heard from the teachers as well from your personal practice, we needed to keep all these Dhamma in ourselves. That is, not only we should stop from the learned knowledge, but we should keep all this Dhamma in the bottom of our heart. That is because we are doing the practical walk. So by doing the practical walk of Dhamma means what we are doing is we are fulfilling
the parami or the perfections. So if your perfections are fulfilled till the end, then even in this life you can achieve Mega and Palanyana. You can achieve the knowledge of path and the knowledge of fruition. So if we can achieve that way, this is the immediate advantage or the immediate benefit you will attain in this life. So we have to practice this training of morality training, samadhi or concentration training, and training of pinya or wisdom. Even though we may have not yet attained to the end of the Dhamma knowledges, but whatever we have done now is not in vain, not at loss, because this is the seat of the Dhamma within ourselves. So if we do have that kind of perfection within ourselves, from here then to the future, we can proceed properly. အကျိုးဆက်နေရပြီမြတ်စွာဘုရားဟောတာရှိပါတယ်။သောတာနုကတနာဘိက္ခုဓမ္မနံဝဆတပရိစိတာနံမနတာနုပခိတာနံဒိဋ္ဌိယတုပ္ပိဝိဒ္ဓသတ္တာရောအာနိတန္တာပါတိကင်္ခာသောတာနုကတဆိုတာတရားနာကြားတာပါပဲတရားနာကြားတော့ခွန်ကြီးတို့အစကပြောခဲ့ပါတယ်ယုံကြည်မှုတရားတွေအားကောင်းလာနှုတ်နဲ့လည်းပဲရွတ်ဆိုပွားများဒါယုတ်တရားဒါနံတရားဒါဒုက္ခသစ္စာဒါသမုဒယသစ္စာမေဃသစ္စာနိရောဓသစ္စာမေဃသစ္စာတရားနာကြားပြီးတော့နှလုံးသားထဲမှာဆောင်းပြီးတော့ထားတယ်ဆောင်းထားတဲ့အခါကျတော့တရားနာကြတယ်ဆိုကျင့်နည်းကြံနည်းအာထုတ်နည်းတွေကိုဟောကြားတာပါပဲအဲလိုဟောကြားတော့ကိုသိသလောက်တရားကိုရွတ်ဆိုတယ်ပြီးတော့မနတာနုပခိတာစိတ်ဖြင့်ရှုမှတ်ပွားများအာထုတ်တယ်မနေ့ကဩဒိယယဟန်တော်မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ထားလို့ရင်ကမ္မဋ္ဌာန်းတရားရှုမှတ်ခြင်းနဲ့ပွားများခြင်းနဲ့အာထုတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်သမာဓိပညာကုသိုလ်တရားတွေအစကိုတုတ်တင်စင်ကြယ်စေပါနေဟောခဲ့ပါသမာဓိပညာတရားတွေအစဆိုတာဘယ်ဟာကိုခေါ်ပါသလဲသုဝိတုဒ္ဒံကောင်းစွာဆန့်ခြင်းစင်ကြယ်သောသီလင်္စသီလသည်၎င်းသီလသန့်ရှင်းစင်ကြယ်ခြင်းဥဒုကဖြောင်းမှတ်သောဒိဋ္ဌိစအယူအမြင်သည်၎င်းအဲ့ဒါသမာဓိပညာကုသိုလ်တရားတွေအစဒါကျင့်ရုပ်ခေါ်ကြခဲ့ပါကုသိုလ်ပြုရင်ကောင်းကျိုးရတယ်အကုသိုလ်ပြုရင်မကောင်းကျိုးရတယ်လို့နားလည်တာသိမြင်တာဒါခြေခံသိမှမြင်မှရှိတော့ကုသိုလ်ရဲ့အကျိုးတရားကိုနားလည်တော့ကိုယ်တဏ္ဍာမှာကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်အောင်အားထုတ်တော့ဒါနကုသိုလ်ဖြစ်အောင်အားထုတ်ကြတယ်သီလကုသိုလ်ဖြစ်အောင်အားထုတ်ကြတယ်ဘာဝနာကုသိုလ်ဖြစ်အောင်ပွားများအားထုတ်ကြတယ်ကာယဝေဒနာစိတ်ဓမ္မခေါ်တဲ့တတိပဌာန်တရား၄ပါးကိုရှုမှတ်ပြီးတော့နေတာဟာမနတာနုပခိတစ
စိတ်ဖြင့်ထမ်းမှန်ရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်တယ်တဲ့ပွားများအားထုတ်တော့ဘာအကျိုးတွေရလဲထိုင်တဲ့အခါမှာရှုမှတ်တယ်ပွားများတယ်အားထုတ်တယ်ဉာဏ်လျှောက်တဲ့အခါမှာအမှတ်တတိနဲ့ဉာဏ်လျှောက်ပြီးတော့မှတ်နေတယ်အထူးတွေပိုင်းမှာလည်းပဲတန်းနိုင်သမျှအမှတ်တတိလေးပါအောင်ထားပြီးတော့ဝိရိယစိုက်ပြီးတော့တတိနဲ့ရှုမှတ်နေတော့သဘောမှန်တွေကိုသိပြီးတော့လာပါတယ်ရုပ်သဘောကိုသိပြီးတော့လာတယ်နာမ်သဘောကိုသိပြီးတော့လာတယ်ရုပ်နဲ့နာမ်ကိုကွဲပြားပြီးတော့ခွဲခြားပြီးတော့သိပြီးတော့လာအဲ့ဒါဒိဋ္ဌိယသုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ကောင်းစွာထိုးထွင်းရသိတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်ဤတိုင်းကာယဝေဒနာစိတ်ဓမ္မခေါ်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးတွေကသင်ရှားတဲ့အာယုံကိုရှုမှတ်နေတော့ဝိရိယလည်းစိုက်နေတယ်တတိလည်းထားနေတယ်ဆိုတော့စိတ်ကပေါ်ခိုင်းအာယုံမှာကပ်ပြီးတော့တည်သွားတော့သမာဓိရတယ်လို့ခေါ်ရပေါ်ခိုင်းအာယုံမှာစိတ်ကလေးကပ်ပြီးတော့တည်သွားတာခဏိကသမာဓိလို့ခေါ်တယ်။ဘောင်းတဲ့အခိုက်အတန့်မှာစိတ်ကလေးကပ်သွားတယ်။ဒိန်တဲ့အခိုက်အတန့်မှာစိတ်ကလေးကပ်သွားတယ်တည်သွားတယ်။လုံးတဲ့ရှားတဲ့အခိုက်အတန့်မှာစိတ်ကလေးကပ်ပြီးတော့တည်သွားတယ်။ဝေဒနာဆန္ဒစသည်မှာဖြစ်စေယုံနာတရားတွေရဲ့ပုံမှာစိတ်ကပ်တည်သွားအောင်ဝိရိယလည်းစိုက်နေတယ်တတိလည်းထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီပေါ်ကအာယုံမှာစိတ်ကလေးရောက်ပြီးတော့သွားတာဒါစူးစိုက်ပြီးတော့သွားတယ်လို့ခေါ်ရအဲ့လိုစူးစိုက်သွားတော့သဘောမှန်တွေကိုသိတယ်တဲ့ရုပ်သဘောကိုသိတာနာမ်သဘောကိုသိတာဟောင်းတယ်လို့မှတ်တယ်ဆိုရင်ဝမ်းမိုက်ကတောက်တဲ့သဘောတင်းတဲ့သဘောလှုပ်ရှားတဲ့သဘောရေးရှားတဲ့သဘောတစ်ခုခုကိုယ်စိတ်ထဲမှာထင်ရှားပြီးတော့လာရအဲ့ဒါပရမတ်ခေါ်တာပါဝါယောတလို့ခေါ်တာတောင်းတဲ့သဘောလေးကိုသိနေတာဟာဒါပရမတ်ကိုသိနေတာပဲတင်းတဲ့သဘောလေးကိုသိတာဒါပရမတ်ကိုသိတာလှုပ်ရှားတာရွေ့ရှားတာဒါအကုန်လုံးဟာဝါယောတလို့ခေါ်ရဒါကပထဝီပဲဒါကအာဘောပဲဒါကတေဇောပဲလို့ပြောနေစရာမလိုဘူးဟောနဲ့မှတ်တော့ကိုယ်ပါတွေ့တယ်ဆိုတာဒါလေးရှောက်ပြရတာဘာမှမစိတ်ကလေးစိုက်နေရင်တော့တင်းတဲ့သဘောကိုလည်းကိုတွေ့နေတာလှုပ်ရှားတဲ့သဘောကိုလည်းပဲတွေ့နိုင်တယ်ရေးရှားတဲ့သဘောတရားကိုလည်းသိပြီးတော့နေတော့အဲ့ဒီအာယုံမှာစိတ်ကလေးကပ်နေတော့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးဟာအာယုံမှာကပ်ပြီးတော့သွားတယ်စိတ်ကအာယုံမှာကပ်သွားတဲ့ခါကျတော့သဘောတရားတွေကိုတိုင်းမှန်ခြားခြားသိတယ်တဲ့ဝိပဿနာရှုတယ်ဆိုတာလက္ခဏာနဲ့ရှုရတဘာဝလက္ခဏာဆိုတာယုံနာသီးသီးမှာရှိတဲ့သူတို့ရဲ့ပင်ကိုယ်သဘောကိုယ်ပိုင်သဘောလေးတွေကိုဒါတဘာဝလက္ခဏာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုမြင်မှဝိပဿနာဉာဏ်လေးတွေဖြစ်လာတယ်လို့ခေါ်ရအဲ့ဒါလေးတွေကိုမမြင်သေးရင်ဝိပဿနာဉာဏ်ကောင်းကောင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးကြိုးစားပြီးတော့ရှုမှတ်နေရင်အာယုန်နဲ့မှတ်စိတ်သဘောတရားနှစ်ခုရှင်းပြီးတော့ယောဂီကသိတာမှတ်တိုင်းမှတ်စရာအာယုန်နဲ့
မှတ်သိတဲ့စိတ်ဆိုဒီသဘောတရားလေးနှစ်ခုရှင်းရှင်းလင်းလင်းလေးကိုယ့်အကိုသိလာဒီကိစ္စလေးမှာတကယ်ရှိတာကခုနတောင့်တင်းတဲ့သဘောလှုပ်ရှားတဲ့သဘောရွေ့ရှားတဲ့သဘောအဲ့ဒါကိုသိတဲ့သဘောတရားလေးကနံသဘောလို့ခေါ်တယ်ဝိပဿနာဉာဏိကပုဂ္ဂိုလ်ဝိပဿနာကိုစပြီးတော့ရှုမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရုပ်တရားကစပြီးတော့ရှုရရူပမေဝပုဏ္ဏတမတိတပံရူပမေဝရုပ်တရားကိုသာလေပုဏ္ဏထက္ခာတမတိတပံသုံးသက်ဆင်ញင်အာယီရှုမှတ်အာယီအဲ့ဒီရုပ်တရားကိုရှုမှတ်နေရင်နံတရားဟာအလိုလိုထင်ရှားပြီးတော့လာအရူပဓမ္မတရားမေဝပါကတာဟွန်ဒီနံတရားအလိုလိုပေါ်လာတယ်ဒီခိုက်တန်လေးမှာတကယ်ရှိနေတာကခုနတောက်တင်းတဲ့သဘောနဲ့ဒီအမှတ်သိတဲ့သဘောလေးနှစ်ခုယောဂီသိလာပါတောက်တင်းတဲ့သဘောဟာတောက်တင်းတဲ့သဘောပါပဲပုဂ္ဂိုလ်တ attva မဟုတ်ပါဘူးဒီသဘောကိုသိတဲ့နံသဘောဟာလည်းပဲသိယုံမြသိတတ်တဲ့သဘောတရားများပဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တ attva မဟုတ်ပါဘူးယုံနဲ့နာမေဆိုတာပိုင်းခြားပြီးတော့သိသွားရင်ဒိဋ္ဌိယတုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ထိုးထွင်းသိရကုန်တော့တဲ့အဲ့ဒါပညာနဲ့ထိုးထွင်းသိတယ်ခေါ်တာသမာဓိကတစ်ဆင့်ဝိပဿနာသိဉာဏ်လေးစပြီးတော့ဖြစ်လာမှတ်တိုင်းမှဆရာအာယုန်နဲ့မှတ်သိတဲ့စိတ်ဘူရာအေးရာနေတာတွေ့ရင်ဒီသဘောတရားလေးကိုရှုမှတ်နေတာအဲဒီပူတဲ့အေးတဲ့နှွေးတဲ့သဘောတရားနဲ့ဒီကဆက်မှတ်သိတဲ့စိတ်နဲ့ဆိုတော့သဘောတရားနှစ်ခုပါဒါဝိပဿနာတဲ့တာမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေသိတဲ့အသိမျိုးမဟုတ်ဘူးယောဂီတွေမှသိနိုင်တဲ့အသိမျိုးတဲ့အဲလိုအသိမျိုးရအောင်အထုတ်ပြီးတော့နေတော့မှတ်တိုင်းမှဆရာအာယုန်နဲ့မှတ်ကြည့်တဲ့စိတ်ဒါလေးနှစ်ခုကိုမိမိတို့မြင်ပြီးတော့နေတော့ယုံနဲ့နာမည်ရှိတယ်လက်မအတ္တကောင်ငါကောင်အသက်ကောင်လက်ပြကောင်ဝိညာဉ်ကောင်ဆိုတာမရှိဘူးဆိုတာကိုယ့်ဟာကိုယ်ဆုံးဖြတ်တယ်ဒါ practical knowledge ကိုယ်တိုင်သိတဲ့အသိဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်ဒိဋ္ဌိယတုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ထိုးထွင်းပြီးတော့သိတယ်လို့ခေါ်တာယုံနဲ့နာမည်ရှိတယ်ဆိုတာသိရင်ဒီထဲမှာပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါဆိုတာမရှိဘူးဆိုတာကိုယ့်အကိုရှင်းပြီးတော့နေတော့ဒီလိုဝိပဿနာဉာဏ်လေးတွေဖြစ်အောင်အားထုတ်ပြီးတော့နေရကြိုးစားအားထုတ်ရင်သိတာပါပဲအဲ့လိုသိသွားတော့ဒီယုံနာလေးကိုဝိပဿနာမရှုလို့အတ္တကောင်ငါကောင်ထင်မှတ်တယ်အတ္တကောင်အသက်ကောင်လက်ပြကောင်ဝိညာဉ်ကောင်ဆိုထင်မှတ်တာဒါအမာတိမောဟကောင်ဘုရားကသမ္မာဒိဋ္ဌိအမှန်တိုင်းမြင်တဲ့သမ္မာဒိဋ္ဌိဖြစ်တော့အမှားမြင်တဲ့မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိကျင်းပြီးတော့သွားတယ်တဲ့မလာနိုင်တော့ကိုရှင်းမှတ်တဲ့ခိုက်တန်လေးမှာအဲ့လိုရှင်းသွားရင်အမြဲတမ်းကိုညာထဲမှာရှင်းပြီးတော့နေတော့တာပါပဲယုံနာနှစ်ပါးများရှိတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်အကူရှင်းပြီးတော့နေတော့ဒီများကယုံနာနှစ်ပါးမှတစ်ပါးပုဂ္ဂိုလ်တ attva ရှိတယ်လို့ပြောရင်မယုံကြည်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲကိုယ်တိုင်တွေ့နေလို့မဆရာအာယုန်နဲ့မှတ်တိရစိတ်ကိုယ်တိုင်တွေ့ပြီးတော့နေတော့ဒီများကဘာပဲပြောယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကသူ့မှာရှင်းနေရှုမှတ်တဲ့အခါမှာကိုယ်တိုင်သိတော့အတိညာဏ်ကြီးရှင်းပြီးတော့သွားတာအဲ့ဒါဒိဋ္ဌိယတုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ကောင်းစွာထိုးထွင်းပြီးတော့သိတယ်
လူနဲ့နာနဲ့ကွဲသွားတော့အတ္တကောင်၅ကောင်ထင်တဲ့အထင်မှအမြင်မှအတ္တဒိဋ္ဌိတက်ကာယဒိဋ္ဌိမလာတော့တရားမရှိမှတည်းဒီယုံနာတရားကိုပဲအတ္တကောင်၅ကောင်အသက်ကောင်လိပ်ပြာကောင်ဝိညာဉ်ကောင်လို့ထင်ပြီးတော့နေကြတရားရှိမှတော့အဲ့ဒီအထင်မှအမြင်မှတွေပျောက်သွားတယ်တဲ့ဒိဋ္ဌိဆင်းသွားတယ်ဒိဋ္ဌိပြုတ်သွားတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါအရေးကြီးပါဟောကြရတယ်အများကြီးပေါ့guys So, as a resultant effect, in accordance with our Buddha's teaching, not only we should take up the Dhamma practice, it is essential for us to listen to the discourse or do the Dhamma teaching. Only when we are listening to the Dhamma teaching or the discourses, then our faith or trust will become more profound and it become more solid. So that to understand more of the Dhamma is, not only we need to verbalize from verbal saying, but also it is needed to be understand from our mind as well. So at one time we are sure to understand about the Four Noble Truths from our own practice. That is, we will know that this is Dukkha Satya, means it is the truth of the suffering, and Samudaya Satya means it is the truth of the cause of the suffering, and Nirodha is the truth of the cessation of all the suffering, and Magga is the truth of the path that is leading to the cessation of all the suffering. That's why it is very crucial for us to listen to the discourse or to our teaching. So now we are practicing the Dhamma. It is just verbalizing by saying, chanting and memorizing in our mind is not enough. We need to understand through with our own personal experience. So that's why when we are meditating, we have to keep our mind on to the object of meditation continuously. As Sayadaw have expounded about the Udaya Bhikkhu, about his Udaya Bhikkhu story last night. So, what is the beginning point to achieve to attain or to achieve Samadhi and Panya? Sayadaw explained last night as well. So, the beginning point or starting point to accumulate concentration as well to attain Panya or Dhamma knowledges is, the foundation is, we needed to have purification of our sila or morality. Once we have purified our morality, and second is, we must straighten our view. We must be honest and we must understand the view or understanding. So if we have that qualities, then we will be accumulating kusala effect. So there are people who do not know what is kusala, what is meritorious. There are people who do not know anything about akusala. These and these are unwholesome. So because they don't know, as Sayadaw also explained last night as well, because they don't know, more and more of the commitment is more on akusala or unwholesome side. But contrary to them now, as we are practicing this Dhamma, we also understand the benefits of the kusala or wholesomeness. When we are understanding the benefits of the wholesomeness, then we encourage oneself or more to practice dana, sila and bhavana. We encourage or somebody encourage oneself to do more of charitable act, to observe sila or morality, and to nurture our mind by practicing bhavana. So as we are practicing this full foundation of Satipatthana Dhamma,
practice, this practice is not to practice only for a short while. We should practice repeatedly, time and again. Only in that way we are going to gain the benefits. So, through our own personal experience, you yourself will realize the benefits by practicing this Satipatthana Dhamma. So when we are doing the sitting meditation, as we all know, rising, falling, sitting, touching, etc., everything we have to note or observe. Same manner in walking as well, we have to be mindful all day long on the other routine walks or all the miscellaneous act you have been doing the whole day long. So at one time, when our Dhamma knowledge becomes mature, then we are going to understand the differentiative nature of what is mind and what is matter. That understanding is very clear, very vivid. Why? Because with your own personal experience, you are knowing, you don't need to ask anybody, but you yourself, with your own practice, you are knowing about this is mind and this is matter. So that Sayadaw mentioned as one would see all the true nature with the penetrative mind, with pinya or wisdom, if one is practicing continuously. So to the most striking or the present object, we have to observe to the object as we all know now. Then by practicing so, we will be accumulating more of mindfulness, sati, and viriya or effort. So if we have these ardent effort within ourselves, this conduces one to attain samadhi, that is to attain concentration. So this is the immediate effect, that is the present effect. If you do it now, you are going to attain. It won't delay. You will attain that benefit at the present moment, because you know that your mind is firmly or at ease to understand the object of meditation. For example, in the sitting, we all have to observe on rising, falling, sitting, touching, bending, stretching, etc. So why we can note it continuously is because our mind is firm and tranquil. So, but as our mind becomes tranquil, we are going to accumulate a kind of samadhi called khanika samadhi. That is the momentary concentration. This momentary concentration would be continually carry on as you goes on practicing. Then the more you progress, the more you will understand about the truism of the hidden nature within our body and mind. So that's why when we are observing, for example, rising, falling, not only the mere rising, falling, but our mind is going to grasp and understand the nature of movement, tension, or resistance, or relaxation, all in all we will be understand with our own penetrative mind through our practice. That is the absolute truth. It is not a mere saying. It is the absolute truth or the ultimate truth. After all, those mentioned as movement, tension, resistance, all these are the manifestation of Vayo Dhatu. Vayo Dhatu means it is the air element. These elements, as we observe, they will manifest itself about its own characteristics. All the elements have the individual and own characteristics. So that's why we don't need to analyze, so this must be Prithvi Dhatu, this must be earth element, this must be fire element, so this must be water element. No, you don't need to speculate. You will know it automatically or spontaneously as you keep your mind attentively on the object of meditation. Then you know that there is a stiffness, tension, relaxation, and afterwards it will take its own course. And that time is the time also that
your noting mind or observing mind is they are in couple or as if it is at ease to the object of meditation, so nothing else. So that's why we are going to have a differentiative understanding of all the true nature of the element. So if we observe it properly, we will understand the sabhava lakkhana, that is the characteristic of these elements. So each and every element has their own specific qualities. So if we can see it that way clearly, then from thence we are going to attain vipassana wisdom step by step. The more we are practicing, the more we will be understanding about this true nature of the Dhamma hidden within ourselves. So that is, at one time, whenever your mind focuses on the object of meditation, you will be seeing only two things. That is the object of meditation and the noting mind or the consciousness. So only there are two separate entities is present. For example, if you are observing the rising, then you will know there's a movement, stiffness, tension, resistance, etc. So, and these are manifested by the element in your abdomen. And these manifestation is or are picked up by our mind or consciousness. So in that way, as our mind is understanding the nature of the matter, then that is the time we are understanding the nature of what is nama and what is rupa. That means what is the matters and what is the consciousness or the mind. So repeatedly, time and again, if we are practicing or focusing to the object, then we are coming to understand about our nama or our consciousness too, to your mind too. So that is, if we have understood that way, then we come to understand that there's no such thing as an individual. There is no such thing as a person. There is no such thing as a personal entity, not at all. Because with your own penetrative mind, you are understanding, that is, as you have accumulated Khanika Samadhi, that is the momentary concentration. From that momentary concentration, one moment after another, as you are contemplating on the object, you are going to attain the pinya or the wisdom. That wisdom is you are understanding the truth, what is within you. That is, only the consciousness and the object or the matters exist, nothing else. So that is, we are also understanding the true nature hidden in ourselves. So that is why we have that is because we are practicing this vipassana meditation. So we means Sarah says it is various and many. Vipassana is we are focusing closely onto that object. It is not an ordinary understanding. It is the penetrative understanding from one's mind. So you come to understand that there is only the object of meditation and the focusing mind or the consciousness is present. So only within these two separate entities can you find any atta, can you find any self. There is no person at all. So that you will dispel, there is no soul, there is no person inside, there is no atta. Why? Because you are understanding with your own personal experience. So if you are knowing that way, then you are understanding so-called as a person is, after all, the compounded nature of nama and rupa, or the mind and matter. But for other people who have not yet taken up the Dhamma practice or who don't take interest in this practice, they will have the wrong perception. That is, there is atta, there is a soul inside, and there is a personal entity inside is present. That is, you are having a mixed or the wrong view. But contrary to them, as we are practicing with full foundation mindfulness,
we were thinning out this Mesa deity, that is a wrong view or wrong perception. From there, at one time, we are sure to eradicate all these wrong view, Mesa deity. So, for the yogi, we all understand that there is no Pokala, there is no person at all. Only the mind and matter exist, compounded together to be as a person, not in ultimate sense. We are talking about in ultimate sense, not in conventional voice. So, however the other people will come and antics you or trying to attract you, that of course there is a personal entity, there is a soul inside. Why are you going the other way and so forth? The yogi cannot accept anymore. Why? Because the yogi himself or herself is understanding this. Only the true nature of mind and the matter exists with one's own personal experience. So that means you are eradicating the Atta Deity and Sakaya Deity with your wisdom. Then Atta Deity means it is a wrong perception or the wrong view that there is a soul inside. Sakaya Deity is there is a personal entity inside. But with your practice, with your practical walk, you know that there is no person, only the compounded nature of mind and matter exists. So in that way, you are dispelling deity, that is the wrong view. ပညာနဲ့ထိုးထွင်းပြီးတော့သိတယ်လို့ခေါ်တယ်။ယုံနဲ့နာကိုရှင်းပြီးတော့သိသွားတော့အတ္တကောင်ငါကောင်လို့ထင်မှားတဲ့အတ္တဒိဋ္ဌိတက္ကာယဒိဋ္ဌိမလာတော့တက္ကာယဒိဋ္ဌိထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနာကိုပဲအတ္တကောင်ငါကောင်လို့ထင်တာ။ဝိယုံနာပဲရှိတယ်ဆိုတာသိသွားတော့ဒီဒိဋ္ဌိမလာတော့ဒါဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ဒိဋ္ဌိကိုပယ်တတ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒိဋ္ဌိရှင်သွားတယ်ဒိဋ္ဌိပြုတ်သွားတယ်လို့ခေါ်တယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်လို့ဒီယုံနာတွေဟာယုံနာတော့လက်ရှိတယ်ဆိုတာကသိသွားပြီဒါပေမဲ့လို့ဘာကြောင့်ဒီယုံနာတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသင်သိရယောဂီဇောတခုကိုပြုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်စိတ်ဦးလေးရင်မှတ်ရရရှုမှပြီးတော့ထိုင်ပြီးတော့မှတ်နေဒီနိုင်ရှိသွားတော့ကိုယ်စိတ်ကလေးကတော်ကျင်တဲ့စိတ်ကြီးဖြစ်လာအဲ့ဒါကိုမမှတ်တော့ဒီစိတ်ကလေးကိုမသိဘူးအခုအဲ့ဒီစိတ်ကလေးကိုရှုမှတ်တော့ဖြုတ်ခြင်းနဲ့ဖြုတ်ခြင်းနဲ့မှတ်တော့အဲ့ဒီစိတ်ကလေးကြောင့်မျက်စိဖွင့်တာလက်ကြွတာလက်ထောက်တာဥချတာစတဲ့အမူအရာတွေဖြစ်ပြီးတော့လာတာဒီစိတ်ကလေးကြောင့်အဲ့လိုဇောတစ်ခုကိုပြုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်မထိုင်ခင်ထိုင်နေတဲ့စိတ်ကလေးကိုမှတ်တာပေါ့မထခင်ထနေတဲ့စိတ်ကလေးကိုမှတ်တာမလဲခင်လဲနေတဲ့စိတ်ကလေးကိုမှတ်တာဆိုတော့အဲ့တော့သွားတာရက်တာထိုင်တာလဲလျောင်းတာစတဲ့ဒီကိုယ်မူရာတွေဟာဒီစိတ်ကလေးကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုယ်သဘောကျအဲ့ဒါဒိဋ္ဌိယသုပ္ပတိဝိဒ္ဓပဲပညာနဲ့ထိုးထွင်းပြီးတော့သိတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုသိတော့စိတ်ကြောင့်ဒီကိုယ်မူရာတွေဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကိုယ့်အကူသဘောကျလာရချင်းနေဆိုရလိုက်တာထချင်းနေဆိုရင်ထလိုက်တာစိတ်ဦးလေးကိုမှန်းပြီးတော့ပြုံးနေထလိုက်တာကိုယ်စိတ်လေးကိုမှတ်တဲ့ခါကျတော့ဒီစိတ်ကလေးကြောင့်သွားတာရက်တာထိုင်တာထတာဝေးတာဆန့်တာဘယ်လမ်းနဲ့ညာလမ်းနဲ့စသည်ဒီအမှုရတွေကဒီစိတ်ကလေးကြောင့်ပဲဆိုဘယ်သူကမှပြုလုပ်တာမဟုတ်ပါဘူးစိတ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတရားကြောင့်ကိုယ်အမှုရတွေဖြစ်ပြီးတော့နေတယ်ဆိုတော့အကြောင်းကိုနားလည်သွားတာ
ဒီစိတ်ကလေးကြောင့်ပဲဆိုတာအကြောင်းကိုနားလည်သွားတော့ဝါအောင်ရအောင်ထိုင်အောင်ထအောင်ကိုယ်အောင်ဆန့်ဘယ်သူမှလှုပ်တာမဟုတ်ဘူးနာဒီကလှုပ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးတရားကဖန်ဆင်းတာလည်းမဟုတ်ဘူးတရားကဖန်ဆင်းတာလည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒီစိတ်အကြောင်းကြောင့်ရုပ်ကြိုးတရားတွေဖြစ်ပြီးတော့နေတာဒီရှုမှတ်တဲ့ထဲမှာအကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုလည်းပဲနားလည်ပြီးတော့သွားတယ်မြင်တယ်မှတ်နေတော့မြင်တယ်ဆိုတာမျက်စိကြောင့်မြင်တာပဲအကြောင်းလေးကိုသိသွားတယ်အစင်းကြောင့်မြင်တာပဲမျက်စိနဲ့အစင်းဆုံလို့မြင်သိတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်တာဒါအကျိုးတရားလို့မျက်စိနဲ့အစင်းကအကြောင်းတရားရုပ်တရားမြင်သိတဲ့စိတ်ကလေးကအကျိုးတရားနံတရားဆိုတော့ဒီခိုက်တမှာလေးပဲရုပ်နဲ့နံအကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲဆိုတာမိမိတို့သိပြီးတော့သွားတာဒါအကြောင်းကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာနားလည်သွားရင်အကြောင်းကိုမသိခင်တုန်းကတော့ယုံမှတန်တရားကြီးဝင်ပြီးတော့ဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဘယ်သူကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဘယ်သူကလှုပ်လို့လဲနတ်တွေကလှုပ်လို့လားတရားကဖန်ဆင်းလို့လားဖရာကဖန်ဆင်းလို့လားဆိုတဲ့မဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့တန်တရားအဲ့ဒါဝိသိကိစ္စခေါ်တယ်တရားရှိမှရင်းနဲ့အကြောင်းကြောင့်အကျိုးတရားဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါယုံနာတရားတွေပါပဲဘယ်သူကမှလှုပ်တာမဟုတ်ဘူးဒကာတရားမှနာအကြောင်းကြောင့်ရုပ်အကျိုးတရားတွေဖြစ်တယ်လို့ဒကာတရားမှရုပ်အကြောင်းတရားကြောင့်နာအကျိုးတရားတွေဖြစ်တယ်သူတို့အချင်းချင်းပြန်လှန်အကြောင်းအကျိုးဖြစ်ပြီးတော့နေကြတာနားလည်သွားရင်စိတ်ထဲမှာယုံမှတန်တရားကျင်းသွားတယ်အဲဒီတော့အကြောင်းကိုသိသွားတော့သူ့ကြောင့်ပဲဆိုတာသိသွားတော့တန်တရားမလာတော့အခုလည်းပဲဒီယုံနာနေရဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ခုနကနာအကြောင်းကြောင့်ယုတ်အကျိုးတရားတွေဖြစ်တယ်ယုတ်အကြောင်းကြောင့်လည်းနာအကျိုးတရားတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာနားလည်သွားတော့ယုံနာတရားတွေကိုဘယ်သူမှဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ဘူးနတ်တွေတရားတွေယမတွေတရားသခင်ကဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကိုယ့်အကူဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့အသိဉာဏ်ဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့လာအဲ့ဒါအကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုသိတယ်လို့ခေါ်တာအကြောင်းကိုသိသွားရင်အကျိုးလည်းပဲပါပြီးတော့သွားပါအဲ့ဒါပဋိစ္စသမုပ္ပါဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောတာအကြောင်းကြောင့်အကျိုးတရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုသိတာအဲ့ဒါပဋိစ္စသမုပ္ပါပဲအကျေကျွင်းတော့ဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရစသည်ပေါ့ဒီဟာရှုမှတ်တဲ့အခါမှာတော့ရှုမှတ်တဲ့အဲမှာသူတို့ဟာအမြဲတမ်းဒကာတရားအကြောင်းဖြစ်လိုက်ဒကာတရားအကျိုးဖြစ်လာပြီဆိုတော့ယုံနာနေရအကြောင်းကြောင့်ဖြစ်နေတဲ့အကျိုးတရားတွေပဲဆိုတာမိမိတို့သိသွားရင်ယုံမှတန်တရားမလာတော့ယုံမှတန်တရားကျင်းပြီးတော့သွားတော့ဒါကြောင့်ယုံမှတန်တရားကျင်းသွားလဲဆိုရင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုသိလို့ပေါ့အကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုမသိရင်တန်တရားကြီးရှိနေမှာပဲဘယ်သူကလှုပ်လို့လဲနတ်တွေကလှုပ်လို့လားတရားကလှုပ်လို့လားပြမကလှုပ်လို့လားဘုရားသခင်မှဖန်ဆင်းလို့လားဆိုရက်မဆုံးဖြတ်နိုင်တာဝိသိကိစ္စခေါ်တယ်တန်တရားအကြောင်းကိုမြင်သွားတော့ဒီတန်တရားကြီးမလာတော့တန်တရားကျင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကိုပါဠိလိုဝိသိကိစ္စကျင်းတယ်လို့ခေါ်တယ်ဒါလည်းပဲဒိဋ္ဌိယသုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ကောင်းစွာထိုးထွင်းပြီးတော့သိတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်So, when we understand about the true nature of mind and matter, we will dispel this Atta Ditthi and Sakaya Ditthi. Atta Ditthi means there is a soul inside,
And Sakkaya Ditthi is a wrong view or reversal understanding from the truth that there is a personal entity inside is there. But when we are attaining the Vipassana wisdom, starting from the differentiative understanding of what is mind as mind and what is matter as matter, if we are understanding that way, we will be dispelling ditthi, that is the wrong view or reversal understanding from the truth. So, in reality, in the ultimate sense, only the nature of nama and rupa exists. That is, the mind and matter exists. So, as for the mind and matter, only present is how we understand. We understand with our own personal experience. It is not that because through your imagination or because other people are saying. It is with your personal experience you are understanding. For example, when we are doing this Satipatthana Dhamma practice, in our sitting meditation, when the time due comes, we wanted to stop. The yogi wanted to stop. So the yogi will be aware that there is an intention to stop for sitting meditation. And the yogi, when wanted to stand, there's an intention. As the mind is the forerunner of all the activities, we have to understand that all these are done by the mind as well matter. So, for example, if you wanted to open your eyes, then there's an intention to open your eyes. Or if you wanted to lift your hand or the foot, there's an intention to lift. So, and also, before you sit down from the walking, at first you will be aware that there's an intention to sit down. Same goes as from the sitting to the standing, there's an intention to stand up. Likewise, before you lie down, you will be aware of the intention to lie down. So in the same manner, whatever the object we are observing, whether you're walking or standing or turning, you will be aware of all the intentions, then followed by the physical movement. Why we are understanding that way is because with our Dhamma wisdom, with our penetrative understanding to the hidden nature within us, we are knowing that way. So whether you are noting on intention to stand, intention to sit, intention to bend, intention to squat, intention to stretch, so why? The cause is due to the intention from our mind. So whatever the bodily behaviors are happening, at one time we will be understanding that because there is an intention from our mind, the physical behavior are following. And these behavior were conduced from the forerunner mind. Then we come to understand, when we come to understand that truth, then you come to understand that there is no Almighty God who is creating you to stand or walk or whatever. Or there is no divine being is creating you to do this. And for example, like if we are practicing Dhamma, from the sense of seeing, we just have to observe as seeing. So for the sense of seeing, our eye base must be well and good. And for the object or visible object that is present must be well and good within your field of vision. So in that way, you will be understanding the cause and effect relationship from the mind and matter. So that is with your own understanding, you are knowing, and there is no doubt at all. So for the sense of seeing, first part is your eye base, that is the physical part, and the object is also physical. As soon as we see it, then there is a seeing consciousness arise. That seeing consciousness is the mind, and that is the effect. That means on account of the matters present,
with the natural accord, then as an effect, seeing consciousness arise. So from rupa to nama. So from the materiality to the consciousness. So in that way, we will be understanding the cause and effect relationship in a natural phenomenon. They are working out in their own way. It is not created by the Almighty God. It is not created by somebody or the Deva or any very superpower being is making you to understand this cause and effect. So this cause and effect relationship is, as we progress in our practice, we understand more. Sometimes the nama or the consciousness become a cause, and the rupa or the matters become an effect. Sometimes the matters become as a cause, and the nama or consciousness become as an effect. So when we understood this cause and effect relationship, they are working out in their own natural accord. So when we are understanding these mind and matter processes are taking place in their own natural accord, we don't have any doubt at all. We don't have any wavering mind. We don't have any perplexity at all. Because with your own personal experience, you know that from sometimes nama, consciousness become the cause to develop rupa or the matters. Sometimes from the matters to develop nama or the consciousness. So to this point, we have to understand that there is no Deva or no Almighty God or any super high power person is creating you. It is your mind with your mind in a natural accord working out to mind and matter relationship. So in that way, the yogi is understanding the cause and effect relationship. So if we are understanding the cause and effect relationship, we would also understand that dependent origination of our life. Dependent origination means parisa samuppada. This dependent origination is from avesa to avesa visya namarupa, and so forth. It's a cycle. That cycle is never ending. From this origin, then that condition or the is arise or the nature arise. So in the dependent origination, then we are understanding the cause and effect relationship of this nama and rupa, that is the mind and the matter. When we understood this cause and effect relationship, there is no doubt at all, no perplexity, and no wavering mind. Because why? You yourself is understanding with your own penetrative mind or understanding. There is no one is creating or making you to do it. There is no Brahma or no super mind power is making you to do it, so that you are eradicating vicikesa. Vicikesa means doubt. So with our penetrative knowledge of Pinya, we will be dispelling this ditthi, that is the wrong view or the wrong perception. အဲ့လိုသိဉာဏ်လေးဖြည့်ပြီးတော့လာရင်တရားရဲ့ပုံမှာယုံကြည်မှုလေးအားကောင်းတော့ဒါလည်းကောင်းတာတွေရအောင်အားထုတ်ရင်တွေ့ရမယ်ဆိုတာကိုနားလည်တော့ကျူးကျူးဆာဆာနဲ့အားထုတ်တော့ဓမ္မရီအားလည်းပဲကောင်းလာတယ်ခုနသဘောတရားလေးတွေကရုပ်သဘောဖြစ်ဖြစ်နာမ်သဘောဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ဟာမှအမြဲတမ်းတည်နေတာမရှိဘူးဖြစ်ပေါ်ပြီးရင်ချက်ချင်းပဲပြောက်သွားတာပါအဲလိုရတာလေးပေါ်လာရတာလေးကိုမှတ်တော့ရတာလေးတိုးလာလိုက်ညော့သွားလိုက်ပြောက်သွားလိုက်နောက်တစ်ခုပေါ်လာလိုက်ပြောက်သွားလိုက်ဆိုတော့ရှုမှတ်တိုင်းဒီမာရိယဝိရိယအားလည်းကောင်းလာတော့ဒီယုံနာသဘောလေးတွေသူတို့သဘောလေးတွေသင်ရှားလာမြင်ပြီးရင်ပြောက်သွားတာကြားပြီးရင်ပြောက်သွားတာ
မှတ်တိုင်းဒီယုံနာသဘောလေးတွေပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတော့အဲ့ဒါပေါ်မှုပြောင်းမှုဖြစ်မှုပြင်းမှုကိုသိတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါပညာယတုပ္ပတိဝိဒ္ဓပညာဖြင့်ကောင်းစွာထိုးထွင်း၍သိရတော့တဲ့အဲ့ဒါကိုယ်တိုင်သိတာမှတ်တိုင်းယုံနာသဘောတရားတွေပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတော့ဒါသင်္ကတလက္ခဏာခေါ်တယ်ပေါ်မှုပြောင်းမှုသဘောတရားကိုသင်္ကတလက္ခဏာခေါ်တယ်ပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားတာတွေ့ရင်ဘယ်ယုံနာမှမြဲတယ်ဆိုတာမရှိဘူးဆိုတာဟုတ်ပါဘူးဆုံးဖြတ်နိုင်တာပဲမြဲတဲ့ယုံနာတရားတွေပဲပေါ်မှုပြောင်းမှုအမြဲတမ်းဖြစ်ပြီးတော့နေတဲ့ဆင်းရဲတဲ့တရားတွေပဲသူကြောင့်သူပေါ်လာတယ်အကြောင်းအကျိုးဆိုတာပေါ်လာတယ်အကြောင်းအကျိုးဆိုတာပျောက်သွားတယ်ကိုကဘာမှဩဇာပေးလို့မရမပေါ်ပါစေနဲ့လို့တားမြစ်လို့လည်းမရမပြောက်ပါစေနဲ့လို့ဆွဲထားလို့လည်းမရသူတို့ရဲ့သဘောကပေါ်လာပြီးရင်ပျောက်သွားတာဖြစ်ပြီးရင်ပြတ်သွားတာပဲဆိုတာဒါရှုမှတ်ရင်းနဲ့အဲ့လိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိပြီးတော့သွားတာအဲ့ဒါပညာယတုပ္ပတိဝိဒ္ဓခေါ်တယ်ပေါ်မှုပြောင်းမှုလေးတွေကိုရှင်းရှင်းသိတဲ့အတိပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတော့ဒီယုံနာလည်းမမြဲဘူးပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတယ်ဒီသဘာဝလေးတွေပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတာသိရရင်အဲ့ဒါယုံနာလည်းမမြဲဘူးဆိုတာဒါစဉ်းစားနေကြမလို့တော့ဖြစ်ခဲ့ယုံနာကိုရှုမှတ်နေရင်သဘာဝကိုသိတာဖြစ်ခဲ့ရှုမှတ်သဘာဝမုတ်ချမြင်နိုင်ပြီဆိုတာဖြစ်ပြီးမှသာရှုလို့ဘာမှမသိတော့မဖြစ်ခင်ကြိုရှိနေရင်လည်းပဲဘာမှမသိတော့ဖြစ်ကောင်းဖြစ်ခဲ့ရှုမှခုနကသဘာဝလက္ခဏာလေးတွေကိုသိပြီးတော့ဒီသဘောလေးတွေပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတာတွေ့တော့ဒီယုံနာတွေပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတာပါလားဆိုတော့ပေါ်တာပြောက်တာကိုလည်းပဲသိတယ်ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားလို့မမြဲတာကိုလည်းပဲသိတယ်အမြဲတမ်းဖြစ်ခြင်းပြည့်ခြင်းဖြစ်မှုပြဲမှုပေါ်မှုပြောင်းမှုကနှိမ့်ဆက်နေလို့ဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခတရားပဲဆိုတာသိတာသူကြောင့်လို့သာပေါ်လာတယ်သူကြောင့်လို့သာပြောက်သွားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဝိပဿနာဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်ဒါရှုမှတ်တဲ့ယောဂီမှမြင်နိုင်တဲ့တရားပဲဒါမှပုဂ္ဂိုလ်တွေမမြင်နိုင်ပါဘူးဒါမှပုဂ္ဂိုလ်တွေကသိရောသိစဉ်အတိုင်းဒါယောက်ျားပဲမိန်းမပဲစသည်ဖြင့်သိနေကြဒါကြောင့်ဝိပဿနာဆိုလို့ဆိုတာအထူးသိတာဒါမှပုဂ္ဂိုလ်တွေသိတဲ့သိမျိုးမဟုတ်ဘူးအထူးသိတာဘူးဝိပဿနာလို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့လိုသိဉာဏ်လေးတွေရစိတ်ထဲမှာဝမ်းသာပြီးတော့အားရပြီးတော့စိတ်ကလေးကြည်လင်ပြီးတော့ပျော်ရွှင်ပြီးတော့နေတာပီတိတို့ပတ္တတိတို့စတဲ့တရားတွေဖြစ်လာတော့ရှုမှတ်ရတာချမ်းသာပြီးတော့နေတယ်အဲ့လိုသိဉာဏ်လေးတွေရပြီးတော့သွားတာဟာဝိပဿနာရဲ့အကျိုးတရားလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီဝိသိကိစ္စတရားတွေကိုပယ်နိုင်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်နဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်နေတဲ့ခိုက်တမှာအခြားကိလေသာတွေလည်းပဲမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးတဲ့မှတ်တိုင်းကိလေသာတွေကင်းပြီးတော့တန့်ရှင်းပြီးတော့နေတယ်တဲ့အဲလိုဆက်ပြီးတော့ရှုမှတ်သွားရင်အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရနေတာကိုယ်ကဘာလို့မပြည့်စုံသေးလို့ဒီဘဝမှာမရသေးဘူးဆိုရင်ဒါကဘုရားဟောတာပါတော့မုဋ္ဌတတိကာလံကုရုမာနောတော့ထိုပုဂ္ဂိုလ်တွေမုဋ္ဌတတိလွတ်ပြင်းသည်ဖြစ်၍ကာလံကုရုမာနောတရားကာလကိုပြုပြီးရှိတော့တဲ့တတိလွတ်ပြီးတော့တည်တယ်ဆိုတာဟာပုထုဇဉ်ဖြစ်နေသေးတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်တရားပြင်းမြောက်သေးပဲနဲ့အဲ့တော့ပြောတာကိုရှုမှတ်ဘာမြင်အားထုတ်တဲ့ဝိပဿနာဘာဝနာကုသိုလ်ကြောင့်တော့အညတရံဒေဝနိကာယဥပပစ္စတိတဲ့
ကိုကျင့်တဲ့တရားကကိုယ့်ကိုအထက်တန်းရောက်အောင်ပို့ပေးတာနတ်ပြည်၆ဓာတ်တွေကဘယ်နတ်ပြည်ဖြစ်ဖြစ်ရောက်ပြီးတော့သွားနိုင်တော့အဲ့လိုရောက်သွားလို့ရှိရင်နတ်တွေဆိုတော့ယုတ်ကလည်းကြည်လင်တယ်အသိဉာဏ်ကလည်းထက်မြက်တော့ချက်ချင်းကိုရှုမှတ်တဲ့တရားကိုသူတတိယအဲ့လိုတတိယလိုက်ဒီနဲ့တပြိုင်နက်တည်းအရိယာမဉ္ဇဉ်ဖွဉ္ဇဉ်ကိုရောက်ပြီးတော့သွားနိုင်တယ်တဲ့ဒါပထမအကျိုးဆက်ခေါ်တာပေါ့As Sayadaw have explained, as we progress with our practice, we are attaining the wisdom. So, wisdom means it is the Dhamma wisdom or the Vipassana wisdom. So, starting from the basic knowledge of this is mind and this is matter, and as we progress in our practice, whenever we observe to the present occurrence or to the present object, then as soon as it happened, immediately it disappeared. For example, as a yogi, you are noting this, for example, itchiness. That itchiness, as you observe, then it will occur and disappear, or it will arise and it will perish away. So there will be arising and passing away of these phenomena is with our own good samadhi, that is a concentration. The more we can accumulate the concentration, the more we will be observed by one in detail. For example, like in not only in seeing, also in hearing as well. For the hearing, then as soon as you observe the sound as hearing as you note, then it disappear instantly. Then it will arise and then it disappear instantly. So that way of understanding is what we are having the Dhamma wisdom. With our penetrative understanding or knowledge, we are knowing that all these phenomena are arising and passing away. Only the continuum of these flux of this arising and passing away from mind and matter exists. So that is called as Sinkata Lakkhana. That is understanding all the knowledge is knowing the arising and perishing of all the phenomena. So this incessant flow of this arising and passing away is depend on the favorable causal effect. Because of the cause is there, then if the condition favors, it will arise, but as soon as it arises, it will disappear. It will perish away. So with our wisdom or the Dhamma knowledge or Dhamma understanding, you know that all these mind and matter flux are always happening or arising and perishing away. Nothing solid is left behind. All are perishing away. Only the continuity of the flux of this mind and matter exists. And as we understood that way, we understand the nature of impermanence. As all are dissolving one after another, we are understanding the sabhava, that is the nature or the natural phenomenon from our body, within our body, you will know that way. So to understand all these impermanence nature is, we have to observe while it occurred. It is not before the phenomenon arises. It is not your mind is lagging behind the occurrence. It must be concurrent. The noting mind must be concurrent with the present arising phenomena. Only in that way you will understand sabhava lakkhana. That is, you are understanding the characteristics of the natural. So as all these natural phenomena are rising and
perishing away or passing away, then you know that it is impermanence. You understand about the nature of impermanence or anicca, and because we are always succumb to the nature of these impermanence, we know it is suffering. Nothing is left for within ourselves. So that is when we understand that there is always arising and passing away of these phenomena, we are having the Dhamma wisdom or Vipassana wisdom. So to attain this Vipassana wisdom is with the ordinary who won't take up this Dhamma practice, with the ordinary people or who are outside from the field of Vipassana practice, they will never know this kind of knowledge. Only when you take up this Dhamma practice, then you will have that kind of Vipassana wisdom or Dhamma wisdom. So as an ordinary understanding is, whatever we see as a form, so this is man and this is woman, male and female, this is just an ordinary understanding by a person. So to reach to that understanding level is, we also have the Dhamma knowledge, as well at this stage we will have piti and passaddhi. That is, piti is the appreciative joy and passaddhi is the calmness. So when we have this Vipassana wisdom, then with each and every observation, one moment you observe it, one moment you are dispelling ditthi and vicikesa. Ditthi is the wrong view and vicikesa is the doubt or the perplexity. Because you yourself is doing with your own personal experience. So in that way, if we are capable to do it continuously, then at one time we are sure to attain Ariya, Magga and Phalanyana. That is, when your mind, pure mind, become mature, at one time you can reach to the noble level of noble person as an Ariya, Magga and Phalanyana. You are no more an ordinary Puthusena. So if you cannot gain to that level, then if you are continuously meditating or observing to the natural phenomena, in the next life, in your subsequent life, you may attain it. But there are many people who die with no sati. That is, their mind is bewildered, there is no mindfulness, so they die just like that. But for the Dhamma practitioner, if they are practicing so, then they will die with mindfulness, and with that mindfulness practice is, you are upgrading yourself, you are uplifting yourself, you are making yourself more worthwhile becoming as a human being. That is, after your demise, in the subsequent life, you may be reborn as a divine being or Deva. So in the Deva place, there are 6 planes, 6 levels. So you can go to any plane wherever you wish to go. So that's why it is very important to immediate observation to our mind and mental flux. So if we can do that way, maybe we don't achieve Magga and Phalanyana, but if you die with this practice in your mind, then in the subsequent life you may achieve Riya, Magga and Phalanyana. အဲ့ဒီနတ်ပြည်ရောက်သွားတဲ့အခါမှာကိုရှုမှတ်ပွားများအထုတ်တဲ့တရားကိုတတိရတယ်တဲ့ဒီလောကလုံးကတရားရှုမှတ်ခဲ့တယ်ဆိုတာပြန်ပြီးတော့တတိယလိုက်ဒီနဲ့တပြိုင်နက်တည်းအရိယမညာပူညာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရပြီးတော့သွားပါလေတဲ့ဒါကိုတတိယပြီးတော့အရိယမညာပူညာရောက်နိုင်တဲ့အကျိုးတရားပေါ့အဲ့ဒီကိုယ်တိုင်တတိမြပြီမဲ့လို့တခါတည်းမှာသဘောဣတိပနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ယဟန်တော်များလက်ပြီးကြွပြီးတော့တရားဟောတဲ့အခါမျိုးရှိတယ်တရားဝါဒနာပါတော့တရားနာကြတာပေါ့နာကြတော့သူရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ခဲ့တာကိုချက်ချင်းတတိယခုဒီဟန်ဟောကြားနေတဲ့တရားတော်ငါလူပြည်လောကလုံးကရှုမှတ်ခဲ့တဲ့
တရားတွေပါပဲလားလို့ချက်ချင်းတတိယလာဒီနဲ့တပည့်နဲ့တည်းချက်ချင်းအရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရနိုင်တယ်။ဒါမှမဟုတ်ဓမ္မသဖြင့်မှာဓမ္မဂတိကနတ်သားတွေဆိုတာလည်းပဲရှိပါတခါတည်းသူတို့တရားဟောကြတယ်အဲ့ဒါကိုနာကြားရရင်လည်းပဲအဲ့ဒီနတ်သားနတ်သမီးဟာကိုရှုမှတ်ခဲ့တဲ့တရားကိုပြန်ပြီးတော့တတိယဟောဒီရဟန်းဟောကြတဲ့တရားဒီနတ်သားဟောကြတဲ့တရားငါလူဘဝတုန်းကရှုမှတ်ခဲ့တဲ့တရားနဲ့အတူတူပါပဲလားလို့ကိုယ်တရားကိုပြန်ပြီးတော့တတိယလိုက်တယ်တတိယဒီနဲ့တပည့်နဲ့တည်းရှုမှတ်ပြီးတော့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရပြီးတော့သွားနိုင်အဲ့ဒါတရားနာပြီးတော့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရနိုင်အဲ့လိုမရဘူးဆိုရင်လည်းပဲလူဘဝတုန်းကမိမိတို့နဲ့အတူတကွတရားရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ခဲ့တဲ့နတ်သားနတ်သမီးတွေနတ်ပြည်ရောက်နေတဲ့နတ်သားနတ်သမီးတွေဆိုတာရှိပါတယ်။နောက်မှရောက်လာတဲ့နတ်သားကိုနတ်သမီးကိုတရားကျင့်မဲ့ဖြစ်တဲ့မိတ်ဆွေနတ်သားနတ်သမီးတွေကတတိပေးမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းရုပ်လူပြည်လောကတုန်းကအတူတူကတရားနာခဲ့တာအတူတူကတရားရှုမှတ်ခဲ့တာဝါများအားထုတ်ခဲ့တာမင်းတတိယသေးရလားတတိယပါလို့တတိပေးတာနဲ့ချက်ချင်းတတိပြန်ရငါတတိယပါတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုတတိယစီနဲ့တကယ်နဲ့တည်းရှုမှတ်ပြီးတော့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာကိုချက်ချင်းရပြီးတော့သွားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါအကျိုးဆက်အနေအချင်းငါပြည်နာလကရောက်ရင်ကိုရှုမှတ်ပွားများအားထုတ်ခဲ့တဲ့ဝိပဿနာကုသိုလ်ကြောင့်မိမိတို့လိုလားတဲ့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရနိုင်တယ်ဆိုတော့တရားကြီးရှုမှတ်ရတာဝါများအားထုတ်ရတာအရှုံးမရှိပါဘူးအမြတ်ကြီးပါပဲတဲ့ဒါကြောင့်သာသနာတော်နဲ့တွေ့ကြုံခိုင်းသာသနာတော်နဲ့တွေ့ကြုံပြီးတော့မိမိတို့ကိုယ်တိုင်ဘုရားရဲ့ဆုံးမတရားတော်တွေကိုလိုက်နာနိုင်ကြဘယ်လောက်ဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်ဆိုတာဒါအကောင်းဆုံးတရားတော်တွေကိုလိုက်နာကြင်ကြံနေရတယ်အဲ့လိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ငါတို့အချိန်ရတဲ့မြတ်ရှုမှတ်ရတဲ့ပွားများအထုတ်ရတဲ့ဝိပဿနာတရားအကျိုးမနှဲပါလားဆိုတာသိလိုက်ရရင်အကျိုးကိုသိလေလေမိမိတို့မှာအာရဝမ်းသာမှုဖြစ်လေလေပဲတဲ့ခိုက်တံအပြင်တွေ့ကြုံတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေယာတိဥဒုဒဏ်တွေစသည်ဖြင့်ဒါတွေကိုသိခံပြီးတော့ရှုမှတ်နေတော့အဲ့လိုရှုမှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အကျိုးတရားတွေရသွားတာပြီးတော့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ရဒါကြောင့်သာသနာတော်နဲ့တွေ့ကြုံရတာအလုံးကိုတန်ဖိုးရှိတယ်လို့မိမိတို့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပြီးတော့အခွင့်ရတဲ့အခါမှာအခွင့်အရေးကိုလက်မလွတ်ဖဲနဲ့ခိုင်တန်တွေ့ကြုံရတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေကိုသိခံပြီးတော့ရှုမှတ်သွားခြင်းအပြင်ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေအများကြီးရပြီးတော့သွားနိုင်တယ်။ဘဝတန္တရာထဲမှာကျင်လည်ရရင်ကိုပြုတဲ့ဒါနကုသိုလ်ကိုစောင့်တည်တဲ့သီလကုသိုလ်ကိုပွားများတဲ့ဘာဝနာကုသိုလ်ဟာအောက်တန်းနောက်တန်းမကြောက်ကိုနောက်ကနေတန်းလိုက်ပြီးတော့အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူညာရသည့်တိုင်အောင်ကိုယ့်ကိုကောင်းကျိုးတွေပေးတယ်ဆိုတာနားလည်ပြီးတော့အခွင့်ရတဲ့ခိုက်ငါတို့တရားတွေရှုမှတ်ရတယ်ဝါမြင်အားထုတ်ရတယ်သာသနာတော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုပ်ကိစ္စတွေကိုဆောင်ရွက်ရအလုံးပင်မမှာအဲ့ဒါတရားရစီခြင်းနဲ့စိတ်ကိုယ်တိုင်တရားရပြီးတော့သူများတွေအားထုတ်နိုင်အောင်တိုက်တွန်းအားပေးတဲ့စိတ်ဆိုတာဒါအားလုံးညီညွတ်မှပြည့်စုံနိုင်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုသူဘဝရတဲ့ခတ္တန်လေးတကယ်သာသနာတော်ရဲ့နှစ်သာရဖြစ်တဲ့သီလသမာဓိပညာတရားတွေကိုငါတို့
ဝါမြာရတယ်အထုတ်ရတယ်လို့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဖြစ်ပြီးတော့မိမိတို့လူကြတန်းကြတဲ့ဒါနကုသိုလ်စောင့်တည်ရတဲ့သီလကုသိုလ်ဝါမြာအထုတ်ရတဲ့ဘာဝနာကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ကြောင့်အကောင်းဆုံးအမွန်မြတ်ဆုံးဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာဉာဏ်အရိယာမဉ္ဇဉ်ပူဉ္ဇဉ်နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုလင်းမြန်စွာဆက်ရောက်၍မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေလို့ပြောကြားရင်ဘုန်းကြီးရဲ့တရားတော်ကိုအဆုံးသတ်ပါ As Sierra explained, if you are a good person and practicing the Dhamma, after your demise, you may reborn in the heavenly planes. So if you are reborn as a deity or deva, as soon as you heard about this Dhamma, then as soon as you heard me, because in the human plane you have already practiced. Now when you are in the divine planes, as soon as you heard about it and you practice even within a short time, that deva can achieve Ariya, Mega and Phalanyana. So there are at times, there are bhikkhus who have supernormal powers so strong that sometimes they visit to the divine planes. So if they visit to the divine planes, and if that deva happen to meet with that learned or the supramundane bhikkhu, then as soon as that deva remember, then he will be practicing. And if he is practicing, very soon he can achieve Mega and Phalanyana. Or when a deva, once you become a divine being, and when you are attending the Dhamma meeting, they have the meeting like in human world. In the Dhamma meeting, then if you happen to listen to the discourse given by the deva who are very thorough with these Dhamma, then if that person, if that divine being remember, then he can achieve Ariya, Mega and Phalanyana. Or if he happen to meet with the supramundane bhikkhu who visit the divine plane too, if he meets so, then that is another chance that he can achieve Mega and Phalanyana. So when it is in accordance with our teaching that in our human life we are practicing this Dhamma. As we are practicing this Dhamma, we have many companions, we have many friends. So when we are in the divine plane, if we happen to meet our Dhamma friend in a divine plane, then that, even though you may forget, that good friend will come and encourage you that we have been together in the Dhamma practice. Why don't you continue your practice and so forth? Then as soon as that deva remember that, then he practice for a short while. In that is another chance to attain Ariya, Mega and Phalanyana. So by practicing this vipassana, we are accumulating vipassana kusala effect. That is the wholesome effect. So if we are practicing this vipassana, there is no such a point to lose. All in all are just the gain. That's why if we are capable to note as soon as we remember, then you are sure to achieve Mega and Phalanyana. So Sierra encourages us that if we take up this Dhamma practice, all are the benefits we are going to accrue, we are going to gain. Because now we are the human being, able to listen to the discourse, able to practice. Why? Because we are meeting with Buddha Sasana. So by having these two good conditions, and we are directing our mind onto this favorable condition, we are going to take up this Dhamma practice. Whatever one does or whatever the Dhamma practitioner do, the only thing they gain is only the benefits
there is no loss at all. So if you know that, we should take appreciative joy. Even for this moment in our practice, surely we will have some kind of difficulties because of too much of pain and etc. And not only we are practicing, we are lucky enough to listen to the desana or to the discourse, and we are practicing. So we have to ignore about some kind of difficulties what we have to encounter during this practice or in the future as well. Then if we can ignore all these unimportant things, then surely at one time you are sure to achieve Nibbana or liberated oneself from the cycle of suffering. So that it is very crucial or important for us to practice dana, generosity or giving away your things, and observing sila or morality. Bhavana is we are training our mind or nurturing our mind to accumulate much and more of kusala effect. That is the wholesomeness. Only this wholesomeness will accumulate in you. Not only the meditators, but also whoever has done Viyavasa. Viyavasa means they are helping, like here the Dhamma helpers, and they are encouraging us, and whatever you are needed, they will help you. They are always at hand to help you. So in that way, if we are knowing all the benefits and the conditions, how favorable it is, then we are starting to taste the essence of the Buddha Sasana or the Buddha's teaching. That is, we need to take up this practice of dana, charitable act or generosity. We need to observe the pure sila or morality, and we need to nurture our mind with bhavana or cultivating our mind with meditation. So these practices are the best of all the best in this world. So if you are capable to practice this way, then you are sure to attain vipassana wisdom, and in the end you sure will achieve metta and phalanyana. So Sarah would like to conclude by saying that may you all be able to practice diligently these three noble practices as dana, sila and bhavana. May you all attain Nibbana in a short time. Sadhu, sadhu, sadhu. Now, next program is we have to offer robes and nabakama. Shin Paya, Iwutu Wiroma, Chipol Dando, Yano Doa, Kadana Doa, Asado, Uyaya, Isile Babu, Ulambabu, Shin Paya.
ရှင်ဘုရား ဒီကောင်းမှုသည် ဒီကောင်းမှုသည် မဉ္ဇဉ်ပူဉ္ဇဉ် ဘိညာဉ်ကိုယ် နိဗ္ဗာန်ဤ နိဗ္ဗာန်ဤ အကြောင်းအထောက်ပံ့ အကြောင်းအထောက်ပံ့ ဖြစ်ပါစေတည်း ဖြစ်ပါစေတည်းသာဓုသာဓုသာဓု အဲ့ဒါဆိုပြီးလည်းဒီလိုအားလို့ဆိုပြရမယ် သာဓုသာဓုသာဓု What Sarah says, I have to say. Aha. This side. Sarah, I am offering this money from which would obtain the full allowable requisites. Whenever you are in need, please obtain from your kapia. သာဓုသာဓုသာဓု Sadhu, sadhu, sadhu. The ropes. Anybody donating the ropes? No. No ropes. Okay. We go for next group. So next program is we have to ask for forgiveness. So I will read out in Burmese first. So if I read out in Burmese, no need to take any action. You just listen. So, and after that, I will recite in English, and then you follow me. So the first I recite in Burmese. ပြမဝင်ချတောင်းပန်ပါတယ်ဗျာရှင်ဖျားဖျားတပည့်တော်တို့သည်ကာယကံဝစီကံမနောကံတပါးပါသောကံဖြင့်တည်၍ဖြစ်စေမတည်၍ဖြစ်စေဤကိုယ့်ရဲ့တရားစခန်းတော်တွင်အပြစ်တို့ကိုပြမမိသည်ရှိသောထိုပြစ်အားတိခံတော်မူပါဗျာခင်းလွတ်တော်မူပါဗျာကြည်တော်မူပါဗျာလက်ဆုံးမူ၏ရှိခိုးပူဇော်ဘုမြော်မှန်လျော့ကြောပါ၏ရှင်ဗျာဆိုဦးသုံးနေချ So now I'm going to recite in English, and then please follow after me, asking for forgiveness. Venerable Sars, during these 9 days of Vipassana retreat, if we have done any wrongdoings, intentional or unintentional, by body, speech, or mind, may we be forgiven, may we be burdened
With our folded palms, with our folded palms, we bow down we bow down respectfully to you respectfully to you 3 times. 3 times. So next program is a speech given by organizer, Sister Lim Sen. Hello, sir. I'm Padomini, the retreat organizer. I'm here to give a word of thanks to all those who have helped to make this retreat possible. First of all, of course, our grateful thanks to Sayadaw Ji, otherwise known as Billing Sayadaw. Okay, as you all know, he was not well, but then even though he has not fully recovered, he made the effort to come to Singapore out of metta and compassion for all of us. Okay, and through his Dhamma talks, I'm sure we all have benefited much from it. So let us all put our hands together to say sadhu, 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 sadhu. I think we also need to thank Sayadaw Uttama, who has accompanied Sayadaw Ji to Singapore to take care of Sayadaw Ji. So let us also say sadhu, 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 sadhu. And of course, we must not forget Sayadaw Kumara, who guided you all through his interviews. Okay, and for that, I think all of us have benefited from it. So let us say sadhu, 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 sadhu. And we also must not forget our translator, Dr. Kim, for her good translation, from which the non-Burmese speaking group has benefited from it. So let us all rejoice in a meritorious deed by saying sadhu, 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 sadhu. And this retreat would not have been possible if we had not found this venue. Okay, so for this we thank Sister Lily, and we also like to thank the management, the abbot and the management committee of Drikun Dharma Chakra Center, okay, for kindly letting us use these premises. Okay, shall we say sadhu, sadhu, sadhu to them? Sadhu, sadhu, sadhu. And of course, there's another big group of donors and sponsors without which this retreat would not have been possible. I'm talking about all the food donors, okay, and all those people who have sponsored to the expenses of this retreat. Okay, they have made donations to offset the cost of the air tickets, the rental, and there are those who have made outright contributions to the retreat, and then those who have provided transports to the Sayadaws. Okay, so all these people, we have to rejoice in their meritorious deed. Sadhu, sadhu, sadhu. And another big group of people, of course, are the Dharma helpers. We have seen how much they have done to make this place, to make this retreat as comfortable as possible for all the yogis. In great appreciation to them, shall we say sadhu, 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 sadhu. And of course, the last group people that we should thank are the yogis. Without the yogis, then there will be no retreat. Okay, sadhu, sadhu, sadhu to all you yogis. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, so that's all I have to say. So,
forgot one very important person, and that is the manager of this center, Brother James. Okay, he's not a yogi, but he spent every night with us in case we need any help from him. Alright, and in the end, he also became our volunteer. Shall we say sadhu, sadhu, sadhu to him, yeah? Sadhu, sadhu, sadhu. Now, we like to distribute the Dhamma books from Seattle. He's bring along from Yangon, so we like to distribute now. Then this is now all sitting, and then we can distribute more nicely. So just wait for a while, and then they will distribute books from the Seattle. Saudi Revolution within the Nauta Tabima, Obiwan, the Cambido, Sanyama, Quero, Mazela, Bagheera, Milan, Jama Shivadi. So now the last program is going to conclude sharing of merits. Now we are going to offer dana from donation from BMC to Siadoji. Now Umintan is going to offer Navakama to Siaroji on behalf of Vipassana Meditation Center, Singapore. Okay.
ခုနောက်ဆုံးအစီအစဉ်ပြီးပြီးတော့ညပါ Now we pray Buddha, Dhamma and Sangha, parents, teachers, our meditation practice. And then we wish this Sunday, we wish to read liberation and we will share merit. That's it. Imaya. Amanu. Dhamma Patipatiya. Buddham Bujemi. Imaya. Amanu. Dhamma Patipatiya. Buddham Bujemi. Imaya. Amanu. Dhamma Patipatiya. Sangham Bujemi. Imaya. Amanu. Dhamma Patipatiya. Mada Bidaro. Bujemi. Imaya. Amanu. Dhamma Patipatiya. Acariye. Bujemi. Ada Imaya. Patipataya. Saramarana. Vimose Sami. Idano Ponyan. Asawakayawan. Odu. Idano Ponyan. Nibbanasa. Asayo. Odu. Idano. Punya Bhagan. Sabha Satana. Dima. Sabhi Sata. Imam Punya Bhagan. Vedwa. Sukhida Bhondu. Sadhu. Now our program all completed, and then we are going to take a group photo. So we will move the ceremony chair here. Then the ladies sit in front. All the male yogi stand behind. Here, make it a place for photograph.